Choklo, pik kam na nanglam kevang pader ke. Nangno chesa phal labra nang, nelam nang arjunu pamenot. Punon. Ne pini hem pen, lakh isi atangka na, abi nangchonghu pen, non ladak vandetlo. Lakh isi? Lapen ke, nang lahai abi kedor pen, nephan 50% nangpi nangpo. Acha, Joklu. Kopilo? Nang lahai abi kechongver pen nang kai reng thekji pa he. Kopisi keklem jelang de. Okay, nelam nang arjunu ente na. To, nangthan-o ante. Ne, nangphan, crorepati nangpachemanpo. Choi kachenamji aphan ning kona tangka ave, nephansi nangpachemanji ako crorepati. Kopi chonghoi lo Joklu. Nang nephan kosonsi crorepati nangpachemanpo. Apji pa he. Oi, ning pathi-ong ri nephan, anparke le nang chithor thor thor na sala ingcham. Nang lo ingcham ke lake. Nangthan-o, nang nephan kosonsi crorepati nangpachemanji ma. Arjunu ente, non itum Koronga arong along isi so akimi klanglelo. Koson aso lo? Lake, komatsi chemanji ma, crorepati pu aso. Kopilo lake? Nang jongsi hadak question answer ekdom choklim choklim pen thakdun pulote nang hadak pen 7 crore atangka nang longlokpo. 7 crore, o Arnam. O ne jirpo kepangcham. Nang lo lake kepangcham. Oi, pi ha nang kepu, non batai si patha, non batai si patha, pi ha nang kaningje. Hut, isi beta news batai hini chiroi re. Oi, nang la na doma, nangphu nangtheng dakji neke, nephan nening nangpathi-ong ri. Oi, Joklu, kopi er lo? Non netum ladak kachibohong ret ke thang ale avelo. Ante, kopisi keklem lang? Nang, ne, lapen Chungkreng. Itum bang ithom chelang ra, komatsi chemanji crorepati pu aso along dunnang, lapen ke, itum 7 crore atangka chepahai ra vandet lonang. Oh, ahok lo nang kaningje ta. Ante, dam lonang. Oh, da damnang. Kardom don mane atum, ne nanglitum ajirpo Ingti Sangho lapen kurvangthu nanglitum kadokave aphanta, komatsi chemanpo crorepati pu aso lo. Oi, Chungkreng. Pi er lo, thang er ta kali. Thu Dingcham, hapu lang ante. Oi, Joklu. Pilo? Nang ladak crorepati kachemanji si kevang lo ma? Oh, yes. Lapu pulote nang, ne nangkarju ke eson choklim choklim pen, angton pen nangthan nangpo. Nangthan-o nang ko eson. Tangte 10,000 atangka pen kepangcheng pon, pini kechengsi a-question ke lapu henlo. Jongsi jon pho amethan arme 15 ta pute, ijon amethan along arme ko-an dopo? Tangte laso option along kedoji, number 1, 1, number 2, 10, number 3, 15, lapen number 4, 3. Tangte Joklu, nang laso question nephan answer nangthan-oi. Jon pho amethan arme along jongsi 15 ta pute, ijon amethan along ke lake obviously 3 ta po. Yes, 3 ta. Kopi chonghoi lo, oi Joklu. Answer thekthelo ma, ma kopilo? Oi, nang nangkarju question answer ke lake option number 4. Ahok lo, lok non ma? Oh, lok noi. Oi computer baba, option number 4 lok tha te. Joklu, nang question answer chokche. Ya! Kopisi nang ne question answer chokche pu hai kaningje lo? Ante kopisi kaningje lang, ijon amethan along arme kethom do pu he. He he, answer chokche Joklu aphan, areng paso noi, areng paso noi, areng paso noi. Yes, netum kemang pachu noi, netum kemang pachu noi. Joklu aphan areng paso noi, areng paso noi, areng paso noi. Thu dojoi, nangtum nephan nangkerapdunsi kevang ma, mate nephu nangphalundunsi nangkedun ha. Dojoi kalite ekdom nangchethur rong rong ma hem kele. Acha, Joklu. Pilo? Non kaprek question le arjuthunon. Punon. Tangte question ke arloso nangchekak ahut son thom alam kipupu alam kopipilo, nangthan-oi nephan. Konat lo option ke ante? Option ave lake, nang kematha pen nangthan nangpo. Acha, nephan Ne GF nang break up ahut kopisi nang pu mi-ok detlo ho. Pu non oi jonglu jong lo. Tangte arjun oi, first alam ke ne penta ansose akeme arloso longnang. Oh, right answer, right answer, right answer. Choro lo nangliphan. Tangte second abang ke. Tangte second abang ta arjun oi, itum banghini kaiketa jirpo jirpi mesen pen donang. Oh, right answer, right answer, la ta ekdom right answer lo. Puthot choro lo sir nangliphan. Tangte number 3 ke. Third number ta nangthanpo sir. Arjun oi, third number ke lapu henlo, netum ahem asor atum nangkroidunde. Oh, ya, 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 100% correct, 100% correct. Choklo, choklo, choklo. Lapen ke nang laso question answer kechok ajok longponpo ladak pen nangliphan 1 crore rupees. Upiya, 1 crore rupees. Ne laphan poisa hangdet matik lo, kalite la nephan nang arjubom, nangpabatbompo. Ne question answer ta thakthelo, non ne poisa si hangponpo, anke hem dampo. Oh sir, kolonte 7 crore tangka vanoi, lapen nangpidunnon, ne kedampo. Pi poisa? Mo pen nang nephan son hini son thom nangkarju question apoisa lo. Nangpinon, nangpipete ne ke non madak nangchethur rorok, nangjar rorok nang. Kopipi son hini son thom, mentu si ne nangphan nangkarju. Ako ne mantu si nangphan ne poisa nangpi pu nangpu ha. Ya, nephan nangchepatar rok ri, nephan phung phalang ri, anpar le ne phung hing dolote ne nangphan nangsak ma nangturpo. Ne last warning nangphan, poisa nangloi ma nanglole ma, kalite ne nangphan nangkangcharpo, nangsak nangturpo non ma. Pilo nangkebi nang ha? Ya, nang desi ketheng ma ha? Ya, nang desi ketheng ma ha? Ne ta thik. Pilo nang nangkebi ha? To chedang de chedang rong nang ha? Ta ha? Ya, thang tangka ta longle, ako thang tangka nanglodunde, nangno along palut pameno laso alam. Ahok lo ke di. Ahok lo, nangno arlo chepalut pameno. Ya,